Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар ӕрыгон нывгӕнӕг Хъараты Владимир лӕппу аивад йӕ гыццылӕй нырмӕ бауарзта. Курдиат ӕм кӕй ис, уый дӕр раджы сбӕрӕг. Ныртӕккӕ нывгӕнӕгӕн кусы алыхуызон жанрты. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр архайы йӕхи раргом кӕныныл ӕмӕ йын ӕнтысы. Ууыл дзурӕг сты йӕ кады гӕххӕттытӕ. Ӕрыгон нывгӕнӕгимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Ацы нывыл куыст йӕ райдианыл ис, фӕлӕ дзы ныридӕгӕн дӕр бӕрӕг дары национ тематикӕйы тӕваг. Чызг, йӕ къухты ирон фӕндыр. Йӕ алыварс та нырма нывгӕнӕджы раст хӕххытӕ. Уыдон тагъд рӕстӕджы Хъараты Владимиры фӕрцы суыдзысты ӕрвхуыз хӕхтӕ. Лӕппу йӕ гыццылӕй нырмӕ у нывкӕнынадыл ӕнувыд. Когда еще был маленьким ребенком, любые игры во дворе превращал, превращались со мной в какие-то сценарии, выдумывал персонажей. И в итоге один раз мне пришла идея это все проиллюстрировать. Иллюстрации были кривые, корявые, но тем не менее очень душевные. И для некоторых, может быть, даже жизненные. И с тех пор я стараюсь это все развивать. Владимир уарзы ногдзинӕдтӕй пайда кӕнын йӕ куысты, архайы алыхуызон жанрты. Фӕстаг рӕстӕг уӕлдай ӕргом аздӕхта портреттӕ ныв кӕнынмӕ. Иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ архайдта алыхуызон конкурсты дӕр. Ууыл дзурӕг сты йӕ бирӕ хӕрзиуджытӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Владимиры къухы бафтыд снывӕндын дыууын иллюстрацийӕ фылдӕр Коцойты Арсены Дадолты мӕт ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы Фатимӕмӕ гӕсгӕ. Ахӕм хорз рауадысты ӕмӕ сын республикон ӕркаст Ступень в науку-йы номинацийы аивадон дзырды скодтой стыр аргъ. Владимир бацахста дыккаг бынат. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ныр уыдон ис фенӕн скъолайы къултӕй иуыл. Скажи, пожалуйста, вот из них какая твоя любимая? Из всех них, наверное, вот это. Очень нравится, как я передал теплые цвета, как свет от свечей, как падает свет, тень. Курдиатджын нывгӕнӕгыл йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта нывкӕнынады педагог Цгъойты Диляра. Ныридӕгӕн сӕ аивадон ӕмгуыстадыл сӕххӕст ӕхсӕз азы. Ахуыргӕнӕджы ӕххуысӕй Владимир йӕ фӕлтӕрддзинад уӕлдӕр кӕны Точка роста-йы фӕлгӕты. Я могу просто выйти на улицу, увидеть какой-то пейзаж, и в голове сама рождается картина. Иногда я вдохновление ищу сам. Как, как правило, этот процесс немного дольше, чем это спонтанное возникновение вдохновения. Но результат того стоит. Владимир очень своеобразный ребенок. Мне кажется, в его работах всегда бывает что-то индивидуальное, не похожее на других. Он очень добрый ребенок, в первую очередь очень отзывчивый. И мне кажется, что Владимир в своих работах всегда старается показать свою доброту к окружающему миру. Скъолайы фӕстӕ Владимир фӕнд кӕны йӕ цард медицинӕимӕ сбӕттын, фӕнды йӕ дӕндӕгты дохтыр суӕвын. Фӕлӕ нывкӕнынадмӕ уарзондзинад лӕппуйы зӕрдӕйы уӕлдай бынат кӕй ахсы, уымӕ гӕсгӕ йыл дарддӕр дӕр архайдзӕн. Хӕстӕгдӕр рӕстӕгӕй фӕнды ноджыдӕр иу фыссӕджы уацмысмӕ сныв кӕнын иллюстрацитӕ. Цавӕрмӕ, уый нырма нӕ хъӕр кӕны. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.